Nilip aphan isi birta keme. Studio kimi kangpu pon amei along Chiharlangso Baptist Amondoli Pastor Chandra Teron pensi mei chari pon. Mei along kechopha aluhi Nihang Longrui Baptist Kajalang Amei meiphu Rupsing Singnar, chunbang Noah Phangcho, dihin rimbang B Teron lapen prekjam aluhi atum chetong pon. Laso along lunsepo Matthew Rongpi ta chetongdun. Laso amei along Arnam alam pen ning kethe alam Pastor Noah Phangcho, NLBKA chunbang pensi than pon. Pinpur damme, Nilip arlo ta keplang kephi tangka kedo atum do-o. Bonta lun kethapji pu haihui thik pi ponpe. Bonta inut aning keme abangphu kamatha kemesen ajok Nilip arlo ta lun kelun thek, lun ketok thek atum do-o pu matha ponsi inut aning keme abang Eliphas Purti, Sound Engineer, Assistant Media Project, Assam Baptist Convention, Sarupathar asor, kedamtang ahut keso pen ako kemethu pen ajok alangli ta dojoi thekthesi, Chiharlangso Prayer Center Evangelist Rojoni Terangpi aphan panongsi lun kethapji aphan pusi studio ihum panong ponlo. Laso Nilip arlo gospel music lun track haihui kethapji aphan kachesik tang dolo pute nangthap tame puta Evangelist Rojoni Terangpi pen pachini. Nilip pen Philip Tisso, TK News. Karbi Anglong Chiharlangso বস্তিত তেখেতৰ prayer centre আছে আৰু এই প্ৰেয়াৰ চেণ্টাৰত মই বিশেষ মানে প্ৰেয়াৰৰ অনুৰোধ লৈ আহিছিলোঁ আৰু বাইদেউক মই আগৰ পৰাই জানো, কিন্তু মই বিশেষ প্ৰেয়াৰৰ ৰিকুৱেষ্ট লৈ আহিছিলোঁ, প্ৰাৰ্থনাৰ সহায় লৈ আহিছিলোঁ আৰু ঠিক সেইধৰণে বাইদেৱে প্ৰাৰ্থনাৰ সহায় দিলে আৰু কিছুমান সমস্যা আছিলে যিবিলাক খুবেই চিৰিয়াছ হৈ গৈছিলে মোৰ জীৱনত আৰু মই খুবেই মানে একেবাৰে ডিছকাৰেজ হৈ গৈছিলোঁ আৰু মই মানে বেয়া সিদ্ধান্ত লৈছিলোঁ, কিন্তু তাৰে মাজত ঈশ্বৰে মোক চলাই আনিলে আৰু বাইদেউৰ প্ৰাৰ্থনাৰ যোগেদি মই উপকৃত হ'লোঁ আৰু ৰাস্তা পালোঁ, সুফল পালোঁ। আৰু মই এই ষ্টুডিঅ'ৰ পৰিচৰ্যাত আজি মই 5 বছৰ ধৰি আছিলোঁ। মোৰ নিজৰ ঘৰতে, নিজৰ ঠাইতে মোৰ ৰেকৰ্ডিং ষ্টুডিঅ' আছিলে। আৰু তথাপিও তাৰে মাজত মোৰ এটা দৰ্শন আছিলে, ভিজন। মই ষ্টুডিঅ'টো যিমান পাৰোঁ অসমত মই খুলিম, আমাৰ বিশেষ গছপেল ছং ৰেকৰ্ডিঙৰ কাৰণে। বহুতো ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আহিব নোৱাৰে বা খৰচ মানে কৰিব নোৱাৰে ৰেকৰ্ডিঙৰ কাৰণে। তো মই সেইকাৰণে বিভিন্ন ঠাইত খুলিম বুলি মই নিজৰ এটা দৰ্শন লৈছিলোঁ, ভিজন পাইছিলোঁ, ইচ্ছা কৰিছিলোঁ। আৰু সেই মাধ্যমতে তাৰে মাজতে মোৰ সমস্যাবিলাকো আছিলে, যি সমস্যাবিলাকে মোক মাৰিব বিচাৰিছিলে, শেষ কৰিব বিচাৰিছিলে। হয়তো এইবিলাক প্লান মানে ছাকচেছ হ'বলৈ চয়তানৰ ইচ্ছা নাছিলে। তো মই ইয়াত আহি বাইদেউৰ প্ৰাৰ্থনাৰ সহায় যোগেদি মই ৰাস্তা পালোঁ আৰু মই খুবেই আনন্দিত হ'লোঁ। তো আৰু মই ভাবিলোঁ কি ইয়াতো ষ্টুডিঅ'ৰ প্ৰয়োজন আছে আৰু হ'ব। তো মোৰ চকীহোলাৰ পৰা বহুতো কাৰ্বি ভাইবিলাক গৈ পিনে মোৰ তাত ৰেকৰ্ডিং কৰি আহিছে, এনে ল'ৰাবিলাকো আছে। তো মই ভাবিলোঁ কি মই প্ৰথম মোৰ যিটো দৰ্শনৰ প্ৰথম খোজটো মই বাইদেউৰ এই প্ৰেয়াৰ চেণ্টাৰৰ পৰাই আৰম্ভ কৰিম বুলি মই ইচ্ছা কৰিলোঁ। আৰু সেয়ে মই এই ষ্টুডিঅ' এখন মই বাইদেউৰ ইয়াতে as a donate হিচাপে মই দান কৰিবৰ কাৰণে মই ইচ্ছা কৰিলোঁ আৰু বাইদেউৰ লগত কথা বতৰা পাতিলোঁ। বাইদেউক ক'লোঁ যে আপুনি ৰুম এটা বনাই দিয়ক আৰু বাকী বস্তুখিনি গোটেইখিনি মই আনিম। ঠিক তেনেধৰণে বাইদেউৰ লগতো কথাবিলাক মিলিলে আৰু বাইদেউ ৰুম এটা ৰেডি কৰি উলিয়াই দিলে আৰু মই ছিষ্টেমবিলাক আজি কেইদিনৰ আগত আনি আজি অ'পেনিং কৰা হ'ল। তো সেই তেনেকৈ মই ষ্টুডিঅ'টো ইয়াত খোলাৰ মানে খোলাৰ উদ্দেশ্যটো সেইটোৱে, প্ৰভুৰ মহিমাৰ কাৰণে আৰু বহুতো ছিংগাৰ, গছপেল ছিংগাৰবিলাকৰ কাৰণে সহায়ৰ কাৰণে, সুবিধাৰ কাৰণে। আৰু প্ৰফেচনেল ৰেকৰ্ডিং ষ্টুডিঅ'বিলাক যিবিলাক আছে, খুবেই মানে কষ্টলি, বহুত টকা খৰচ কৰিব লাগে, 10ৰ পৰা 15 হাজাৰ, তেতিয়াহে গান এটা ৰেকৰ্ডিং কৰা হয়। আমি ইয়াত মিনিমাম খৰচা এটা লৈ কিনে তেনেকুৱাকৈ ৰেকৰ্ডিং কৰি আছিলোঁ আৰু ইয়াতো কৰিম বুলি আমি ইচ্ছা কৰিছোঁ বা এই ধৰণে এই ৰেকৰ্ডিং ষ্টুডিঅ' চলাই যাম বুলি চবৰে সুবিধাৰ অৰ্থে মই ইচ্ছা কৰিলোঁ আৰু এই ইচ্ছা আজি প্ৰথম সম্পূৰ্ণ হৈছে। Arnam aphan choro parpik nai, prayer center inut amonit ning kangsam kelong pen studio nangpilo. Labangso studio ke pini opening arlo lapen ke itum gospel aphan birta keme aphan mane lunji ning hang dote chesik ra nangkelunji aphansi anuttin abangputen manda choningrilo. Pan hanlo, chorolo. Ante labangso studio nangtum kangpu, labangso studio lake ador sodak studio lo. Ante labangso studio nangtum aphan akejoi pen nangkepi abangphu amen pachini ma? Labangso abangphu ke Eliphas Purti pu. Hanlo amen ke Sarupathar Podumoni Baptist Mondoli alangli amen ahem a-address ke. Alun ke Asako ador kom dopo. Bang along pen asak kom chotpo. Birta keme aphansi neli ta chodeng nonlo, kejoi pen lo. Pen asako ador kompo bang along pen lahenlo. Labangso studio non keparjap adim a-location mate address pachini ma? Address ke dak Budam Teron arong, Cheharlangso Baptist Mondoli Prayer Center dak Rojini Terangpi neli amarlo. Pen non amar, arnam ardom bom neli, si ladaksi neli adim chibidetlo. Lapen laso hem ke Bithilangso Bethel Baptist Mondoli pen nangkekimpi ahemsi la endetlo. Pen ke pini kepacho han anta Bithilangso Baptist Mondoli pen nangkethon asoksi an kimi cho-i longlo. La nang. Duarbagori MAC constituency angkangpi arlo Dolamara Malasi rong asar atum pen patirpi ponsi 10,000 pen anparta rong mekar sarlar chingrumpet pen Dolamara lapen Borjuri an kacheleng atovar kepan kapangthai asai kedeng pon. Labangso Dolamara pen Borjuri kacheleng atovar kepan kepangthai asai keklem pon bom along pherangke atum karju ahut nangkachethandun ateng ke, nelitum labangso atovar si hithi kulat school lapen college haihui an sitame kedam nang saide. Lason ahut si nelitum kasiksak kachetong nang dokok titi. Athe nampi habit saide, nampi a-ingnar sitame kachetong pen penang an kasiksak kaphere nang dokok titilo. Gari motor kevek atum sitame penang an kachingkoi haihui sitame dolo. Lasonsi Dolamara arat atum penang an kasiksak chetong nanglo. Laso apotsi nelitum rong asar 10,000 anparta rong mekar sarlar atum pen chelangsi labangso asai klem ponlo. Lapen ke dak PWD department atum sitame amena asai kacheklem klesi thekdam long. Alanglitum aphan theklongle pinpin lang pusi nangthandun. Lapen ke forest atum sitame aningkanvang ke tovar ingramlo pulote kepan asai klem pon do. Sitame non ke lahai asai klemklesi theklong. Dolamara arat atum kipu abatai do-olo sita klemklesi do non puta pusi pherangke atum along nangthandun. Lasi PWD department atum amena asai cheklem asonte mesenji pusi Dolamara rong asar atum pen nangpachinidun. News Desk Report, TK News. Pachini-ik tha. Aphrangsi nanglitum media asan chom do-an aphan dak kiru pilo, pima nelitum pini ladak Dolamara Malasi ahavar rong asar atum chepatirpi ponsi tovar kedam, usuk osomar kebi thi Chirini pen Dolamara pen Borjuri an kacheleng kedam nang beng dah hadaksi do. Laso kedam kevang kadokave kasiksak nelitum theklongsi rong asar atum pen chepatirpi ponsi pini ladak arong tin pen, arong tin arong asar lapen arong asar pen chinglok. Ya, 10,000 lapen mekar sarlar atum do-an ta nangchingrumsi pini labangso atovar kepapanji aphansi che kepan chengtanglo, penang an panlo, non moning visop arni dotik an tame nelitum panlang, tangte tik an pini arnisi kili an. Athe kepan nangkok athe abangke ladak riap si hatpet pina. Ladak jontu jonovar kaiketa chetong abang ta do-olo. Tangte alanglitum ladak PWD office dokok pen alanglitum department atum chiklemkledet ason nanglitum theklong ma? Latum klemkle si theklonglo, nelitum ningkan akangthim ta an akangram ta non habit chetongrang anlo. Ke tovar kacheleng atum kasiksak abangke dopiklo. Te kedamtang arni la forest atum setame aningkanvang lason kepapandun te pening pi pusi alanglitum kepanpedet ne, laso aputhak nangli than pachiniji ma? La pi apotong panpedet ne abang nelitum chini. Setame nelitum pu ke pulo, tovar nangpanpi tu pu abangke. Setame alangtum panpi nang ta. Lasi nelitum chonghong ni lo, rat atum kesung chetong bom bom mati, gari mane scooty mane motorcycle punon kephalang nu pin kita dolo ingnar pen ajok. Klem klem klem. Klem klem. Latum non ta klem klem lang. Forest atum ta, latum ta langdinglo. Lapen PWD atum ta non ta nangtum theklongji lahai drain ahut ni, alur ahut ni pon ta hut he nok ta. Lalo. Lasi. Te nanglitum ahin abangke cheklemvek nangji pu tong puji ma mate laso ateng? Kalang lo, alangtum a-duty lo, labangke cheklemvek nangpo pulo, rat aphan jongsi alangtum matha pulo le pulote, asong political party atum setame, council pen setame, sorkar ahin pen setame labangke alangtum aphan pinkhat pinlar avedet apotlo pusi.